Loksobha chongmarini swkang haino hai social media o trending angkha Biplab Deb hasteni thungrung habaro kaisa kota live masana merika saltang Tripura bo BJP ni angai batane Biplab Deb Tripura ni montri okra tongfru lukurok ni jotoni she khasuksa osama tongmani bo phiaba tabuk bo lukurok ni hamsuk pungte bo manai tongo Biplab Deb phasala abo purup angai thangka social media bo trending o kasawi phaika Biplab Deb abuni sai swkang hasteni thungrung habani kuno ozama hakoto rugino sinimung eba bini phap khiklai manyako Tripurani thungrung habani sinai nuknai rok wansugu sudu manyako abono tuyei skango Tripurani thungrung habani boyar Tripurani bisingono tongmani phiaba amangfli rokno slai rikha Biplab Deb hasteni hamkrai haste bisingo jongjal rokno dakti khlai sakbai thani saite mumbai hakotoni mantri bokrok Narendra Modi ni thani sogui rikhabo bini bagino kendroni thungrung habaro sinimung mani tongo Tripura sakbai thani sinimung eba lukuroni hamsukmung mane kaisa laiboma soika Biplab Deb hakoto rugino bini mung tabuk viral angi tongkha bini kaham wansukmung te lukurokni khano kalai sake naharmani power te sakbai thangno torjike kari tongkosung lukurok bai kaham kerenke gudalmani rokno tinini salo Biplab Deb no nokni borok sinui mankha hasteni lukurokni hamsukmung manino tinini salo hakoto rugino sinimung mani tongobo hakoto rugui sinimung manmani no tinini salo Tripurano te kaisa kuchuk level telangai reikhabo swkangni hapang eba communist ni jorabar notice no tuyei mungsabo sawi manya hakotoni kubuni hasteni lukurok phiaba tabuk hakotoni maximum lukurok no Tripura hasteni sinui tongo a samungno khlaika Tripura hasteni lukurokni khasuksa ozama eba saltang Tripura bo BJP ni angai batanai Biplab Deb phasala social media ni trending o kasakha binimung te abuni mangfli no phaina Loksobha chongmari bo nukjanai hini khaklaika Tripura ni thungrung habani sinai nuknai rok bureau report kokkhorang।